Patrem omnis terra veneratur. Ibi omnes angeli, tibi celi et universi potestates. Ibi cherubim et seraphim, discesa fini voce proclamant. Agnus. Den 23 Juni ass traditionell de Lëtzebuerger Nationalfeierdag. Een Dag fir ze feieren, awer och fir sech ze besënnen, ob mir als Eenzelnen oder ob mir all zesummen als Lëtzebuerger op deem gudde Wee sinn. Ausgerechnet haut op Nationalfeierdag erliewe mir ee Paradebeispill vun, a mengen Aen, schlechter Demokratie. A Groussbritannien gëtt haut iwwer de Verbleif oder den Austrëtt an der Europäescher Unioun ofgestëmmt. Déi brittesch Gesellschaft ass spéidestens nom Doud vun enger Politikerin definitiv an zwee Lager gespléckt. Et gëtt eng Fou, ee Rass duerch dës Gesellschaft, dee mat Blutt beschmiert ass an esoubal net verheelt wäert sinn. Hei ginn emotional patriotesch Gefiller genotzt, fir aarmséileg nationalistesch Ideeën duerchzesetzen. Demokratie ass keng einfach Staatsform a si ass och scho méi wéi eng Kéier gescheitert. Demokratie ass wéi e permanent, wéi eng permanent Gratwanderung op engem schmuele Wee a Richtung vun engem kollektiven Zil, dat méi héich läit a wou ee sech muss ustrengen unzekommen. D'Verfassung vum Lëtzebuerger Land an aner Konventiounen, déi mir mam Rescht vun der Welt agaang sinn, definéiere ganz kloer eist Zil. Een Zil, wat een ni däerf aus den Ae verléieren, awer och een Zil, wat een ni zu 100 Prozent wäert erreechen. Gerechtegkeet, Fridden a Wuelstand fir jiddereen ass dat Ideal, dat mir ustriewe sollen. Demokratie ass a bleift eng permanent gesellschaftlech Erausfuerderung, där ee sech stelle muss. Respekt all deenen, déi dësen Optrag gewuess sinn. Patriotesch Gefiller, dat heescht éierlech, emotional Gefiller fir eist Land, fir eis Heemecht ze hunn, dat ass richtig a wichtig fir de gesellschaftlechen Zesummenhalt, an dat besonnesch an engem klenge Land. Genau dat huet eis zu där Natioun gemat, déi mir haut sinn. Nationalistesch Ideeën, dat huet d'Vergaangenheet oft genuch bewisen, bréngen eng Gesellschaft net virun. Meeschtens geet dat an engem Fiasko mat villen Affer a vill Elend zu Enn. Bis haut hu mir eis net vun eisem demokratesche Wee ofbrénge gelooss an ech hoffen, dass mir och an Zukunft wäitsichteg genuch wäerte sinn. Ech wëll net wëssen, wéi d'Lëtzebuerger Land géif do stoen, wa mir an der Vergaangenheet net systematesch a konstruktiv mat deenen anere Länner vun Europa an der ganzer Welt zesummegeschafft hätten. De permanente Prozess vun Upassung an Erneierung ass a bleift eng enorm Erausfuerderung un eis all. Ouni Ënnerstëtzung geet et net. Jiddereen, mir alleguer mussen am Alldag eise Beitrag leeschten an zum Gelénge vun eisem gesellschaftleche Modell op internationalem, nationalem an och op kommunalem Plang bäidroen. Haut op Nationalfeierdag soe mir all deene Merci, déi dozou bäigedroen hunn, fir eist Land, op dat mir esou houfreg sinn, opzebauen a mir wënschen alle politesche Verantwortlechen an alle Matbiergerinnen a Matbierger eng glécklech Hand bei der Gestaltung vun eiser Zukunft. Eise Staatschef, dem Grand-Duc Henri, Symbol a Garant vun eiser Fräiheet an Eenegkeet, soe mir op dësem Dag ganz besonnesch Merci fir säin Asaz a felicitéieren him fir seng Kompetenz mat där hien eist Land féiert. Vive de Grand-Duc, vive eis grossherzoglech Famill a vive d'Lëtzebuerger Land! Léif Matbiergerinnen a Matbierger, erlaabt mer nach e puer Wuert an eegener Saach. No 22 Joer laangem Asaz an der Kielener Kommunalpolitik hunn ech viru kuerzem decidéiert, a meng politesch Pensioun ze goen. 12 Joer hat ech déi grouss Éier, Äre Buergermeeschter ze sinn, wat ech gären a mat vill Freed gemat hunn. Eng schéin Zäit, déi ech net mësse wëll, eng Zäit, déi mäi Liewe beräichert huet, eng Zäit, déi ech awer sécherlech wäert vermëssen. De Kolleegen aus der Politik an de Gemengeservicer an Iech alleguer e grousse Merci fir Är Ënnerstëtzung an Äert Vertrauen all déi Joren. Merci ganz besonnesch menger Fra a menger Famill, déi mir ëmmer de Réck fräi gehalen hunn. Mäin Nofolger ass den Här Guy Scholtes. Léiwe Guy, ech hunn esou eng kleng Ahnung, wat op dech zoukënnt an ech wënschen dir eng glécklech Hand a vill Satisfaktioun als Kielener Buergermeeschter. Am Gemengerot ginn ech duerch d'Madame Claudine Meyer-Deitz ersat. Den offizielle Live ass eréischt de 16 Juli, hält den all den allerleschten Dag owes 24 Auer. An da geet meng Charge un, wann ech vereedegt sinn. Dat kann awer nach e bësselchen daueren. Merci lo mol, Aloyse, mir huelen dat nach alles eng Kéier no, du weess dat. Aloyse, Merci fir all déi Joren, déi s de hei waars. An déi zwee Kollegen aus dem Schäfferot, de Koche Luss an de Félix. Soen ech elo scho Merci, datt se mech vläicht esou gutt ënnerstëtzen, wéi se den Alli ënnerstëtzen. Ech mengen, dat wäert de Fall sinn. Ech begréissen Iech da ganz alleguerten ganz häerzlech hei am Numm vum Schäffen a Gemengerot vu Kielen op dëser Reunioun betreffend eise gemeinsame Bëschkierfecht, dee mir jo wëllen hei zu Ollem a Betrib huelen. Hei an dësem Sall, den ale Pompjeessall, wéi der gesitt, d'lescht sinn ech verbessert gi vun engem Stack Olmer, ech däerf net ale Pompjeessall soen, ech muss de Pompjeessall soen, awer wéi der gesitt, et ass déi zweetlescht Manifestatioun, déi hei stattfënnt a mir hunn dat heiten eben och haut just hei gemat an dëse Raimlechkeeten, well mer dann de Kierfecht an de Restaurant ganz no beieneen hunn an da brauche mer net eis ze deplacéieren zwëschenduerch. D'Motivatioun fir esou Kierfecht ze maachen ass Iech jo bekannt. D'Gemengen hunn alleguerten hire Kierfecht. Déi meescht, huelen ech un, vun eis hunn och op deene Kierfecher, déi se hunn, bedreiwen och iergendwou eng Streewiss schonn hautdesdaags. Mee dat hei ass eben eppes Neies, wat derbäi kënnt, wat opgrond vun deem Succès, deen et op anere Plazen am Land hat, eben och bei eis ugefrot gi war. An der am Gemengerot war déi Ufro gestallt ginn, souguer vun der Oppositioun, mir sollen eis mol engagéieren an déi Richtung, fir eventuell eppes op d'Been ze kréien. Mir hunn dat och direkt opgegraff, déi Virlag, a mir hunn fir d'éischt mol einfach Kontakt opgehuel mat Naturverwaltung a Bëschverwaltung, fir ze kucke wéi wéi ee sech do muss uleeën, wat ee muss alles respektéieren, fir kënne esou eppes ze maachen. Dat alleréischt, wat se eis mat op de Wee ginn hunn, war, datt mer eis sollen an der Regioun mat den Nopeschgemengen zesummendoen an dann eventuell kucken, wou mer e gemeinsame Site fannen an deen dann och gemeinsam bedreiwen. Dat ass eis relativ séier gelongen. Mir hate Kontakt mat der Mamer Gemeng opgehuel, déi war direkt begeeschtert an och déi aner Gemenge ronderëm, déi hunn am Prinzip, déi elo hei sinn, alleguerten direkt zougesot. Ech mengen, et ass d'Käercher Gemeng, et ass d'Stengeforter Gemeng, et ass d'Habschter Gemeng an d'Kopleschter Gemeng an nei am Boot och haut d'Simmer Gemeng. Jo, den nächste Schrëtt war eben dann, fir e Site ze fannen. Do hu mir net däerften eppes eraussichen, wou mir eventuell Loscht gehat hätten, esou eppes hinzemaachen. Mee och do war d'Natur an d'Bëschverwaltung ganz kloer an hiren Aussoen a si hu gesot, Mir kucke mat eise Leit a mat Ärem Fierschter zesummen, wou een do eppes esou ka maachen. An do waren dann du schlussendlech am Fong geholl just deen heite Site zu Ollem. Deen, deen am Fong geholl déi allgemeng Zoustëmmung bei eis fonnt huet, fir dat ze maachen am Bësch hei op dem Lieu-dit Sengsberrig hei zu Ollem. Dee Bësch gehéiert zu engem Deel der Gemeng Kielen, awer den zentralen Deel, wou elo de Kierfecht drop kënnt, dee gehéiert der Gemeng Mamer. E läit awer integral op dem Territoire vun der Gemeng Kielen. Ech soen der Gemeng Mamer Merci fir hir Kollaboratioun an deem Sënn an dass si eis och deen Terrain symbolesch fir de symboleschen Euro, dee wäerten ni kréien, zur Verfügung stellen. Et erméiglecht ville Leit, et sech haut esou op déi Aart a Weis, op eng natierlech Aart a Weis begruewen ze loossen, ouni dass se elo eventuell vun enger Relioun oder esou betraff sinn. Et ass en neutrale Site, wéi mer wëssen, muss ganz neutral gehal ginn, et däerfe keng reliéis Symboler opgestallt ginn, och keng aner Symboler opgestallt ginn. Et däerfen och nëmmen zivil Zeremonien do ofgehal ginn. Bon, wéi gesot, de Lieu-dit ass hei zu Olm Sengsberg vum Kierfent an dat sinn am Moment déi Gemengen Habscht, Käerch, Koplescht, Mamer, Stengefort an eben hoffentlech dann och Simmern. An datt déi ganz Consideratiounen sinn do. Wichtig ass eben hei, dass mer eis eben op déi Gesetzer vun 72 a vun 78 betreffend d'Enterrementer an d'Incineratioun an d'Dispersioun vun de Cendren musse beruffen. An dat, wat do drasteet, muss mer natierlech och berücksichtigen. Bei der Aschreiwung war scho gläich Stau. 220 Leit hate sech ugemellt fir d'Promenade gourmande vun der Chancëgläichheetskommissioun, Editioun 2016, en neie Rekord. Depart an Arrivée war dës Kéier beim Ausgriewermusée zu Nouspelt. Den Tour ass jo all Kéiers en aneren, et geet och all Joers duerch a ronderëm eng aner Uertschaft an der Gemeng, mee d'Idee hannert där ganzer Organisatioun, déi ass ëmmer déi selwecht. D'Zil ass, fir fir déi Leit zesummen ze bréngen, all Leit, egal wat fir eng Altersgrupp. Mir hunn, bon, dëst Joer ass net ganz méiglech, awer soss ëmmer mer fir Rollstullfahrer ugeboten, déi Leit zesummen bréngen. Und wenn een zesummen trippelt und zesummen iesst, dann entsteht auch e bisschen Kommunikation. Dat zweet ass verschiddene Plazen vun eiser Gemeng zu weisen, déi vielleicht net sou bekannt sinn, awer wonnerschön sinn. Bon, da kann een egal wou an der Welt trippelen, awer dat ass wäert auch hei zu trippelen. Und dat dritt natürlich ass, op déi Veräiner vun den Ortschaften hinzuweisen, déi matmachen, déi ganz vill Aarbecht leeschten an den Ortschaften mat verschiddenen Manifestationen, fir si bekannt zu machen und dass si vielleicht auch méi Memberen kréien am Fond. Dat ass dat Zil. Dës Kéier waren implizéiert. Gaart und Heem Nouspelt, Fitness Club Nouspelt, Syndicat Initiative, Frauen und Mammen Nouspelt an GKA, also Altertumsforscher Nouspelt, plus Jugendkommissioun an plus eng Veräin deen am Fong gemengübergreifend ass, dat ass Caritas Accueil et Solidarité Centre de Lozere. Zwee Veräiner siefen aus deeër Lëscht erausgepickt fir sech kuerz virzestellen. Do wär virop mol den Nouspelter Fitness Club. Ok, also de Fitness Club gëtt et vun 89 un, dat heescht mir sinn elo 27 Joer dat et eis gëtt. Mir hunn all all Woch Manif, also eis Turnsaachen, dat ass Méindes maache mer Pilates, zwee Coursen, Dënschdes gi mer Nordic Walking maachen a Mëttwochs maache mer Shape Your Body. Dat sinn am Fong déi 3 Deeg an der Woch, wou mir Sport ubidden. An dann de Syndicat d'initiative vun Nouspelt. Eis Haaptevenementer sinn natierlech eis Präsenz op der Eemaisse, wou mer der Eemaisse asbl eng Hand mat upaken um Niveau vun der Poterie, Péckvillecher, Raku brennen etc. Mir hunn awer och zënter leschtem Joer eng gréisser Manifestatioun, wat eise Quizowend am November ass, wou mer lescht Joer iwwerrascht ware vun iwwert bal 200 Leit, déi mat drun deelgeholl hunn um Owend, wou d'Hal méi wéi gefëllt war, wou mer dëst Joer eis zweet Editioun elo den 19 November wäerten da starten. Zréck bei d'Marche Gourmande, Den Parcours vun 8,5 Kilometer mat 6 gastronomesche Pausen ënnerwee goung vun Nouspelt Richtung Simmer-Schmelz a vun do aus via de gallo-réimesche Site Miercher nees zréck op Nouspelt. Zum Deel ass et dobäi iwwert deen zweeten Nouspelter Autopédestre gaang, dee viru 4 Joer opgaang ass an dee wesentlech méi flaach ass wéi deen éischten. Deen heien huet 6, 7 Kilometer an en ass eng Plaz dra, wann dat, wann een zeréckkéint vu Rued erop, do ass eng Plaz kuerz op 200 Meter, do geet et zimlech géi a wéi soss ass en einfache Wee. En huet och nach en Combinaison mat dem Pad, mat déi vill Leit vun Nouspelt, déi ëmmer hei erop spadséiert sinn, bis heihinner. Duerfir hu mer en Dësch duergesat an eng Bänk. An da gitt Der hei eraf duerch de richtege Bësch, kommt Der ënnen zu Rued eraus, gi mer duerch Rued, duerch d'Duerf Rued, an de, am Duerf selwer gëtt d'Kéier gemeet an dann erëm zréck Richtung, erëm duerch de Bësch bis bei d'Waasser, bis bei Waasserquellen, déi elo der SES gehéieren. Do si fënnef, sechs Quellen, déi sinn och hei ënnen am Bësch. An da geet et vun do erop erëm op den Nouspelter Bann, déi aner Säit dohannen, op Kreckelbierg kéint een do eraus. Dat ass elo eng Plaz, déi zimlech géi ass. An soss ass et e méi en einfache Wee. An dofir ëmmer en Ausfluch wäert, souguer wann et ënnerwee näischt z'iesse gëtt.